Бу 30 сыл курдук биһиги дойдубут ыһылларыгар тиийдэ тиийэн үрдээҕин улаханнык соһутан турар. Биһи эбиэскэ көҥү үөскээбит дьоннор бу эбиэскэ сыһыллыа диэн таайбатахпытын оттон аҕыйах хонук иһигэр дойдубутун ыһан ол кэнниттэн былааска итэргил атын дойду гражданнара кэлэннэр баайбытын-дуолбутун үллэстэн бу дойдубут эстэр быстар тиһиккэ тиийэн олорор билигин. Ону буолла бу быйыл улахан ити Конституция уларытааһына аҕаламмыта киирсии ытыырхайбытын көрдөрөр. Онно буолла биһиги эмиэ хайдах эрэ гынан кыттыахпытын сөп этэ, тоҕо диэтэххэ ханнык баҕарар хамсааһын этэргэ дылы билигин тугунан сүгэннэн быһаҕынан кыаллыбат. Дьон өйө-санаата хамнаатаҕына, дьон өйө-санаата тубустаҕына эрэ тугу уларыйар кыахтаах. Биһи онно бу Силис түмсүүттэн үлэлээбиппит ыраатта. Ол Силис түмсүү иннигэр даҕаны ити бу саха омук туһугар диэн үлэ бөҕө барбыта. Гынан баран ол кыратык туоҕун тиһигин ситэрбэт курдук үлэ барда диэммин сыаналыыбыт. Онтон буолла бу Силис түмсүү үөскээбитин уруна сурук бу биһиги саха омугун быыһыыр диэн өйдөбүл кэлбитин кэнниттэн үлэбит лаппа тубуста диэн уонна кыаҕырда. Ону ити кэнники сыллар даҕаны көрдөрөллөр, тоҕо диэтэххэ, кинигэлэр суруйаллар, хаҥаттан хаҥа туох көмө курдук биһиэхэ кэлэр курдук буолла. Онтон буолла быйыл бу коронавирус кэлбитин кэнниттэн отой киисии ыытыы хайда диэн толкуйдаан олоробун. Киирсиибит буолла биһиэхэ хоттордохпутуна, холобур эттэххэ билигин Конституцияны уларытабыт диир дьоннор хоттордохторуна, төттөрү эмиэ 90 сыллаахха хамнаһы оҕолорор, хаччыта оҕолорор үөһэ тойотторбут семи банкиршина буолан бараннар хаччыбытын барытын омук сиригэр таһааран бэйэлэрэ байан тайан олороллорун ону ситиһэ сатыыллар. Онтон ол бу Конституция уларыйан биһиги арыый уларыйан ол атын омук атын дойду гражданнары биһигини халайбаттарын курдук тэриннэхтэринэ уонна эмиэ санаабар федеративнай тутул күүһүрэригэр күүһүрдэҕинэ биһиги сахалар олохпутун оҥостуохпут өһөбүт эбээбит. Ону бу түстээн биһиги үлэ ыыппыппыт оттон былырыын ҥаттан иллэрээ сылтан бу ытык кэрэһирдэргэ кэрийэ сылдьаараммыт сиэр-туом тэрийэбит. Быйыл буолла бу Харама хайатыгар кэлэн олоробут. Ону Харама хайатыгар кэлбит туохпут ыалбыт сорукпут диэн бу манна таас туруоруохтаахпыт. Биһиэхэ буолла былыр өбүгэлэрбит тохсус үйэҕэ туохтан улуу кырдалтан көһөн кэлэллэригэр ол куһаҕан дьоннор киирбэтиннэр, куһаҕан күүстэр кыайбатыннар диэн суруйбут суруктара баар. Онтугайдарын ол үтүктэммит биһиги билигин хас да сиргэ туруордубут. Оттон бу Бу күн муҥутаан турар кэмигэр Харама хайатыгар туруоруохха диэн быһаарыныы ылынан ол курукпутун манна битийэн уолаттар оттон уже билигин үөһэ сыыр үрдэ таһаардылар. Мантан киэһэ таххаммыт ол тааспыт турар церемониятын оҥоруохпут, онтон буоллаҕына күнү көрсүөхпүт. Ол күн күн көрсөрө буолла быйыл бэйэтэ айылҕа оҥорбут курдук атын кэм кэмтэн уратылардаах. Онон буолла бу кэмҥэ үчүгэйдик дьаһаннахпытына, ол сөптөөхтүк хамнаннахпытына, мин санаабар, ол аан дойду уларыйыа. Аан дойду уларыйарыгар буолла билигин оттон ити коронавирус да кэлэн көрдөрөн барда. Уонна ол коронавирус кэнниттэн өссө туох кэлэрэ биллибэт. Тоҕо диэтэххэ бу туора баран эрэҕит тохтооҥ диэн айыылар этэ сатыылларын өйдүүр дьон сүрдээх аҕыйах. Ону биһиги оттон Ити өттүнэн ити хайысханан үлэни ыыппыт дьон буоламмыт ол айыыларбыт муҥутуур уһукка тиийдилэр уонна мантан инньэ өссө күүстээх дьайыыны оҥороллоро буолуо диэн ол дьайыыга биһиги Хакамуга хаарыйтарбат курдук. Атын ол биһигиттэн атын өйдөөх-санаалаах дьонноруттан бэйэлэрэ уолларын истэрин бэйэлэрэ булуна сылдьаллар. Уонна ол айыыны айыыны истибэт, айыыны ылыммат дьоннор ытык кинилэри кытта бэйэлэрэ быһаарсыахтара буолар. Биһи буоллаҕына ол айыылары кытта иллээхпит, айыыларбытын кытта айыыларбытын өрө тутабыт. Онон ол кыах баарынан кинилэр бурдук тэриниҥ, бурдук оҥоруҥ диэн эппиттэрин истэн оҥоро сатыыбыт. Харама хайатыгар кэлиэхпит иннигэр урут куруук сылдьар сирдээхпит Биэкэтэп тугар, Биэкэтэп кириэһигэр. Ону буолла ол сирбитигэр бараары оҥосто сылдьаарыммыт бу сэттис маайга Харама хайатыгар ол былыргы өбүгэлэрбит сиэрдэрин сиэрдэригэр-туомнарыгар туттуллар кыһыл көмүс табаларын туга таххан кэлэ сырытта. Ол иһин буолла бу биһигини Харама хайатыгар кэлэн бу тэйиини оҥоруҥ диэн айыылар хоруйдулар диэн санаан ол дьайыыга кыттаары кэлэн олоробут. Дьиҥэр сүрдээх үчүгэйдик тэриллэн кэллибит. Бу кэлээччи дьоммут 60 киһи. Ону бу билигин бобуу хаайыы кэмигэр 60 киһи ол бобуута хаайыыта куттаммакка манна кэлбитэ сүрдээх үчүгэй. Уонна оттон ол этэргэ дылы биһи айыылары кытта сылдьар дьоннор бу куттанарбыт даҕаны хатаммат курдук. Ол биһигини бобон хаайан биһигини утары хамныыр дьонноруттан айыылары кытта бэйэлэрэ быһаарсыахтара буолла. Онон бу күннэргэ улахан уларыйыы буолаары турар быһыылаах. Ол 1 июля Конституциябытын хаттаан уларыйарыгар куоластыыбыт. Онтон Госдума депутаттарын хаттаан талабыт диэн буолла. Ону Госдума депутаттарыгар сүрдээх элбэх бу биһиги дойдубутун утары үлэлии олорор дьоннор бааллар. Ол дьоннор оттон эмиэ бары барыахтаахтар. Дьэ ол кэнниттэн дойдубут хайдах эрэ көнө суолун булан Ол олох аартыгар дьиҥнээх барыахтаах уолбутугар киирэрэ буолуо диэн тоҕо толкуйдуубут. Тоҕо диэтэххэ былырыын кинигэ суруллубута «Сердце Евразии» диэн. Ол кинигэ сурулларыгар итигирдик эрдэттэн холобура көстөр киһи ону көрөн билгэлиир түгэннэрэ бааллар этэ. Ону буолла бу коронавирус кэнниттэн дьэ дьиҥнээх этэргэ дылы биһиги биир-икки хонук иһигэр даҕаны хойутаатахпытына сыыһа туттунуохпутун сөп. Онон дьэ бу биир күнү хойутаабакка үүрбэ бииргэ оруобуна бу таҥара ыйа аҕаллар, ыһыах ыйа. Ону ол биһиги манна кэлэммит кыра ыһыахпытын ыһаммыт Ол ыһыаҕы ыспаккалар ыһыаҕы бырааһынньык курдук көрөр дьоннор оттон ыһыахтарын тэрийбэтиннэр, оттон биһиги силис хамсааһын ыһыахпытын харсан тэрийээри олоробут. Уонна ол онтон ыалдьыахпыттан толкуйдаабаппыт, төһө ол таҥнары ыһыахтарын ыспат дьоннор баҕар туох эрэ буолуохтара, ол эмиэ эрэйиллэр дьыала буолар. Айыылары утары барар сыыһа, айыы эппитинэ сылдьыаххына. Онон күндү истээччилэр ыалдьымаҥ, сүтүмэҥ, айыылары кытта бииргэ буолуҥ.